tinan 2025, Ministériu Justisa sei halo rekrutamentu ba juís foun hamutuk na'in 45. Kinta-feira ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai hatete, Ministériu servisu ho Konsellu Superiór katak iha nonu governu konstitusionál halo tan rekruta lei ida hodi halo rekrutamentu ba iha juís, prokuradór no defensorias internasionál sira para bele mai tulun iha Timor-Leste. Nia rekoñese juís timoroan iha ona kbiit, maibé presiza halo reforsa liután sira, nune'e sira bele halo servisu ho responsabilidade nakonu imparsialidade no independénsia, hodi hadi'a kualidade prestasaun servisu. Bom, ita polítika ida-ne'e, polítika ida integradu, ita ko'alia kona-ba rekrutamentu, ita ko'alia kona-ba servisu sira. Maibé, hanesan Ministru Justisa, ha'u tenke servisu ho Konsellu Superiór, ita-boot sira horiseik rona, haree, akompaña notísia, katak governu, iha nonu governu konstitusionál ne'e, halo tan dekretu-lei ida para atu halo rekrutamentu ba iha juízes, prokuradores, defensores públikus internasionál sira para atu bele mai tulun tan. Quer dizer, ita-nia defensoria públika sira, ita-nia juís sira iha ona kbiit, mas kbiit ida-ne'e presiza halo reforsu liután, para atu nune'e sira bele iha kbiit liu hodi halo servisu ida ho nakonu ho responsabilidade, nakonu ho imparsialidade, nakonu ho independénsia, para atu halo prestasaun de servisu ho kualidade. Bainhira ohin ha'u temi dehan katak bainhira merese nia atu hela iha prizaun preventiva, nia merese hela iha prizaun preventiva, se nia hela iha termus de, aplika termus de entidade de rezidénsia, nia hela iha uma, mas nia tenke kumpre atu bele partisipa iha julgamentu sira. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan ezersísiu sira ne'ebé governu halo, liuhusi polítika lejizlasaun, polítika rekrutamentu ba ita-nia juízes, futurus juízes, prokuradores, defensores públikus, ofisiais justisa, no mós órgaun polísia kriminál sira ninian. I, por outro lado, atu haree kona-ba polítika formasaun ne'e rasik. Ita-boot sira hatene katak ita ukun an ona tinan 22, 23, mas ema sei hatete beibeik dehan katak ita presiza aperfeiçoa, halo perbaikan, ne'e kan? Pengetahuan, pendalaman ba iha ita-nia pengetahuan. Ida-ne'e hotu lori ba ita atu hatete saida, katak ita hakarak aperfeiçoa, ka eleva liután ita-nia koñesimentu, atu nune'e ita bele hela ho koñesimentu ida adekuadu, para atu fó resposta ba iha ezijénsia justisa ne'ebé mak mai. Hanesan Ministru Justisa, ha'u fó porsaun ida por volta de 45 pessoas, maibé orsida husi Konsellu Superiór ida-ida, hanesan Konsellu Superiór Tribunál ninian, Prokuradór ninian, Defensoria Públika, sira sei halo polítika iha sira-nia instituisaun rasik, i depois sira halo diskusaun iha Konsellu, i Konsellu aprova hodi halo submisaun mai iha ministru, atu nune'e lori ba iha Sentru Formasaun Jurídika Judisiária, atu bele uza ka programa ida-ne'e sai hanesan programa ba iha tinan. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan ezersísiu sira ne'ebé governu halo liuhusi polítika lejizlasaun, polítika rekrutamentu ba futuru, ba juís, prokuradór, defensór públiku, ofisiál justisa, no mós órgaun polísia kriminál sira-nian. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.